Botirik po ignek lilo hanserong pangparli po pasar lam thea sonsi ratcharia song kido anatum abangke kilik nang kili jia pranglote ihina party kache sansiroy methanga party penche osi akaprek party along kache pa ogdun pa birta long ri arlo along nang dolipo lapuson methanga song pen kache o akaprek song along kache pa ogdun amai lakha sirkep Amreng constituency ke parlo taseng polling station along stami jang mini phai krehiniar nile thotsitame BJP ratcharia song atum pen mas joining amai paman ponlo Bangso mas joining amai ki paman pon along EM sang pirina terang pipen mai chepahem phu ponsi APHLC Congress ASDC aracharya song along ke claim ke dam kachirabdun bomatum mithanga song penche osi bangsuri hini sose armung atum KACC Amreng hangsang ho ke japon mate BJP racharya song along chepa ogdun tanglo Bangso amai along aluhi sor paman pen ke ACC Juliram rong hang kachitong dunalong MP Amar Singh Tiso MLA Rup Singh Teron KAC Deputy Speaker Avijit Kro lapen ke ongdung team skarbiang long lapen BJP aphan ke kroya rada tum chitong dun si mai RD chipipon Danglo pinida ACC lapen Congress lapen APSLC pen lemra pen na kwabang buang bigidoan lapen ne ko purun ne pae purun lapen ke rawa saraka hai tum gidoan Sapi sarpuri soyang kibigiti aprang sila latong bhan nak nili ke banglong nak tasanglong ke banglong lagi nili ko Jesimet bangso amai along aluhi sar paman pen kachitong dun ke ACC em ke hai taseng arong arora phan kachipchak tikang ke prabjin pen ki jonalang avar sai mis sen men ke long jia phan hum phokep ringwell pipon popusi lamchak chipi tikang bangso amai mis sen pen pachon pon long koi long ahavar long koi polling station tu long koi polling station bang kita dampang MP election ke thomling ke rempon jablo sita non abang ke jiting ni tunna ke bang la soprang name chuhola dak joining lo bang suri feedback aphai ke joining lo 23 December cheklo tunni ka tuma chini lo hada dan pulang jauh itu, asalnya aku punya sih. Kami aku dah bang suri ini susah, abang pulang piatu. Congress lepen APSLC lepen ASDC lepen CUPN, ini dah BJP along na cepat aku. Nasi non ke bang jai, election na bang kita bang ke ondung aku pen, ratum akhir tu menang turun pola pen, cara turun kursi, alal kuntame, ame thang alam pen, rapan pacini lah, pen lam cakana. News report KTV News